Assalamualaikum. Dah. Dah. Pari. Eh, lah dak urang di rumah agak tu. Dak ado agak tu. Dah. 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 Eh, dak ado urang balakang agak tu. Pari dak lo siko deh. Di ka mano? Oi, ka balai agak angge. Ha, ko baju lo tasangkuik lo. Ah, ilah. Dak ado agak, eh. Ha, jaleh dak siko agak deh. Rancak pai ka balai, ka apo, Wak? Ko daerah tengok lai ka balai ni. Apo dicari ka bawah ka daerah ubi lah. Mano tonggok piti dek agak ke? Piti untuak balanjo Ira ni, bukan di. Biaso solek-solek ni piti dek di. Ha, ko lai, ha. Ah. Alah di. Ko inyo aja lah di. Ko apo agak ke? Ha, ko maco. Ha, ko maco agak angge. Ha, bolon tu nyo weh. Itu baju murek angge, dok murek tu. Aneh ilah, payah awak deh. Boleh pagi awak pai lai dak ado urang tu. Boleh pagi copek apo awak kin. Lai dak rami urang, lai awak pai jawak awak ni. Ko baju copek mua ke. Dah. Dah. Pagi. Kalau lah sonjo lai, lah siang-siang tek lah urang ni. Ko Linda dek lai pai ka balai. Duo anak kat tu ni meh. Enggak ya, dak doang situ so kini. Amar. Bola kepiah dak doh ye. Omu dak kepiah lagi. Tuka, tuka, tuka. Ah. Pagi lai dak pulang tu. Kalau lah sonjo-sonjo tek oyo ni, tu basiang. Pokok ubi ka dibuek dek Ira, maco. Eh, bonda kini. Bonda dek mua dak. Cak bonda mua. Deh, lah tibo lo rasoki. Yo lomak awak manjando. Assalamualaikum. Bang Belo nan lah tibo. Waalaikumsalam, Bang. Yo. Eh, apo ni, Bang? Ubi lah. Buek apo, goreng kongkang. Onde, Bang. Ah, ko maco pucuak dicinto ulam nan tibo. Ah, ko maco bagi. Lah saminggu dek midam-midam ubi ko, Bang. Duduak lalu dah. Yo elok bona Bang Lelo ko, eh. Apo, Bang? Ka minum, Bang, lu? Jan minum, Li. Ah, ko dak nak copek namo. Geledor lagi kok tadi. Eh, dak ado doh, Bang. Lah nanti-nanti abang dari tadi. Lai mangkobu bek apo ni. Nanti abang lah gawinyo. Lah tajolek lidah tadi. Ah, yo lai padek dukun tu dek tadi. Lai, iyo lah, Bang. Ah, nampak-nampak nah, yo kalau lapo tu berarti lah kito lai nan dirah. Iyo. Laman, laman cek ni. Iyo, lah nanti-nanti abang ranyo, Bang. Yo apo kok ndak sobuik bitu tu, ah, ni. Jadi, tu nan katuju lah di, Bang. Ni, kini bitu lah. Kalau kok dapek ndak geledor ko, dongan-dongan ndak silo kini, wah, raso lah mati suan ni. Dol ni. Lah kate kaki ni. Tu ka dukun mamintak tadi. Ah, berarti lai mangkobu dek namo dek dukun tu ni. Yo, ndak gai deh, Bang. Kok dak Bang mintak mono ka dukun ra abang, eh, ra ni, Bang. Ah, yo itu namo cinto. Abang nan tu kono tu. Ah, iyolah. Bananti-nanti abang tibo siko ni. Alhamdulillah. Jadilah dah batanyo abang ka Ira. Apo deh, Bang? Apo nan tertarik Ira dek jadi abang? Oh, nan tertarik, kasado tertarik lah, Bang. Nan paling utama ra sunguik abang paling suko ra. Sunguik abang bantuak sapu ijuak nampak dek ra, Bang. Wah, itu mah mantap. Yo, itu yo. Ah, kini ra batanyo ka abang, apo yang suko Bang di Ira? Suko Ira kacomato. Oh, apo cek lain namo ni? Lah ragu mau monten sado katuju dek dah. Ni rancak lah ni gagah, Bang. Tigo kolong bek nyamuak tingga Linda tan dek kok bandiang-bandiang jo tu. Ah, kok bitu, Bang. Beko kalau lah banyak pitih Abang antan je ka siko. Jadi yo, insya Allah ndak, yo. Yo. Mak wak bina lo le, Bang. Ah, yo. Nyuwok wak dari Linda tu. Kalau dek Ira, Abang sorang nan katuju dek Ira nyo. Yo, siapo tadi lah duk du, jan agok-agoknyo. Eh, dak do tuju Ra geledor ni do, Bang. Kalau Abang, Abang rapi, sunguik Abang rancak, ah, tu katuju dek Ra, Bang, untuak sapu ijuak. Nah, kini lah umua Abang nyapu kodai Ra, Bang. Apo lah suruah manyapu, ubi, ubi, apo? Mak wak goreng ubi tadi dak, Bang? Yo. Iyolah, kok manyapu wak di kodai Ra, omu je wak, pokok omu je awak. Iyolah, Linda dak kan lain. Pangkelong kan aja jugo nak pasang batang. Campur jo maco tadi, Bang. Ah, yo, maco ado situ tadi dah. Jadi, apo nan ka lomak Ra buek untuak Abang, Bang? Asa pitih Abang tu Ira sorang dek, Bang. Ondeh, lah basompok kalorok. Apo caro ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Wan. Masuaklah, Wan. Ndeh, apo ko, Wan? Apo namo ni? Ko manyambuik ikan lah. Ondeh, Wan, yo bana lah taragak. Eh, jan ambiak lah, coki lah, enak dia. Woi. Eh, ndeh, makasih banyak, Wan. Buek sampode lah. Taruih tak kunyang ke? Dia ubi dia buat tadi. Jadi, Wan. Ah, nan inyo apo? Makan lomak, Wak, dek. Ah, dah malasak yang kolong kodai. Lah, aku apo ni, bonek lah? Ubi dibondek eno, Wan. Hei, jadi makan ubi. Salang kondiak lah makan ubi kini le dah. Ubi nan dibondek ko, Wan, tu, ha, ikan Wan bawa. Dak betul, Dor. Kurang masuak urang ka dagek nyang. Ah, ko iyo le, apo centang mangkinang tu, cubo. Ah, iyo, dak bagini ni. Ha. Dukun malah dak. Siapo den? Dak bagini ni. Ha. Ha, tu lampau iko urang. Ha. Ha. Dak bagini ni, ha. Oh, dah. Ha. Ha, kau nak buang kau ni, dek. Eh, dek, jangan cocok balaku ni, Wan. Bang, jangan cocok, dak takuik je, dak tibo, Bang, dah, Bang. Takuik lah, Bang, beko tu, Bang, beko, Bang. Oi, tak kan sayang kira lah ni, eh. Oh, kau cocok, tak mati lah, mati lah ni, Bang. Nak tolong lah, kau mati dah, ya, umur dah, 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 umur dah, dah. Eh, ya, dak, muko mati dah, bila awak lah lapor dek. Ayo, geledor mati sajo ni dah. Eh, jan bacokak lagi, Bang, nak tolok lah. Tunggu pilih lah, Ra, lingga mano tu. Pilih, tunggu pilih, Ra, lingga. Payah lah mamiliah, Bang. Payah lah mamiliah. Manciek. Dompet tu tobel lo. Nan inyak lai lo. Tu bapo caro lah putu kaduo. Atau yang awak lah pilih. Bapo caro lai. Kalau ragu ada yang milih nanti. Jak pokok jan banyak cokak, atur lah bapo nan kanai elok le, Bang. Bisuak abang tibo. Ah, bisuak Uwan kiko, ah, model tu. Ah, kok lai abih banyak pitih agian kira, jan ka bini diagian. Ah, makin sayang lah dek di, Bang. Oh, bitu. Jan banyak cokak, di. Ah, jan cokak je lo. Tu bapo ndak urang kok urang cokak, yo, mangalah mak dek den ni dah. Dak ka mungkin, di. Ah, di situ kito angku dak ka masuak. Dak bitu dah. Tadi abang mambaon ra ubi. Ah, rabuikan sambal. Ah, nan Uwan lah dibaon lo ra dek ikan dak? Ah, rabuikan, ha, yo. Ha, bisuak pitih baon ra ka siko lai. Bubuak jungu den sono malelo mancarian ikan tu, inyo ubi di balakang rumah ado, ye. Balawan jo kondiak nan ubi di dol. Iko balawan jo buayo. Kito balawan dek, ado umua dek, ado umua dek lah. Tu tando sayang abang kira. Mak Losi ka milih. Tak bisa lah mamiliah dah, Bang. Anak bitu dah. Ah, bisuak abang ka siko, ya. Ah, yo, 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 yo. Bisuak cek lai Uwan ka siko. Wah. Eh, kantuak nunggu. Eh, ndai lah bi takolok siko. Apo caro le awak bajanji awak jo nan bujang tu nah. Cari oke umuang tu. Wan, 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 Wan. Oh. Wan. Deh, Wan, ndak ado kayu ra doh, Wan. Lo mo Wan pun cari kayu untuak Era, Wan. Kayu api? Iyo, Wan. Ha, ko ladiang, Wan. Awak jangkan kayu tonggak soji, wak sanang kito. Mantap, Wan. Baiklah, Wan. Yo. Ha, iyo. Kayu. Elok-elok mo, Wan. Jan luko, Wan, beko. Ado kayu api mah, ye. Yo, ha, lapui sorang. Sorang lai, lai. Ah, sulik lagi. Bang, bang, bang. Astagfirullah, la ilaha illallah. Bang, tolong raciak, Bang. Apo iran dia? Dijopek nah aia tek, Bang, dak ado untuak basuah pinggan dah, Bang. Eh, dak ado di rumah korek dah, dah. Itu lo api Eh, oh, lai ko ni, Bang. Dek elok mo, Bang. Jadi, jadi dah, jadi. Lah ni. Lah bisa awak pui jo nan bujang kan lah. Dinanti nyo lu. Pui wak. Ajo nan dicinto bana pui. Tutuik pintu lu tibo copek urang baduo di beko. Wak lah nanti ja. Ondeh, kok lah tibo yo gagah bana Yang. Lah Yang, langsuang pai wak, Yang. Cantik ya Yang wak lai. Lah Yang. Singkarak wayang makan pangkek saso, Yang. Ai, dah lah takicuah nan urang, lah libo lo dek urang ka sana. Awak lah suruah jopek aia. Takicuah nan urang, Pak. Ha, gapo ka dikoja? Lah ka mudiak ka ilia. Ha, pek ka ni. Siko tu pun tidak. Dak siko ni lah, dak amuah. Eh, burang tak boleh dak dong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, naiak lah. Ah, ko, Mbah. Lai dek ko datang ambo kamari. Ah, kadatangan Tuan lah tahu ambo kamari, eh. Ko lah ambo cari kopi, bisa lah. Ah, bisa, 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 bisa. Lah nampak kadatangan Tuan ambo siko. Ah, apo ni, Mbah? Untuak pai maapo, siapo ko ah? Urang jantan lagi godang kawan, lawan Tuan ni. Siapo agak urang ni, Mbah? Ah, namo yo bukan Joli ambo kini namo dia. Cuma nyo godang barogok tu Tuan tek. Ah, nampak sikonyo. Alih umua di musnah agak dia? Lai. Lai. Ah, dak. Ah, bisuak pagi bisa di musnah je. Bisuak pagi? Yo. Ah, iyolah, Mbah, lah picayo ka Mbah ambo ni. Ah, nan mambuek ikan ka lapau Tuan deh. Iyo dak? Ah, iyo nampak ruponyo. Iyo, iyo, iyo. Ah. Jadi, ka mau kena musnah nyo tu. Iyo, mau musnah. Ah, pagi lah kito pai manyongok ka isuak. Bisa amonyo. Kalau malam, malam ah, mau samek nyo. Ah, iyo, iyo, pagi kini bawa suak, Mbah. Mau silau suak. Ah, datang lah manyongok ka isuak. Manyongok, yo. Ah, bak po, Mbah, iyo lai kena mulai salamat enggak ni? Lai, nampak lai. Yo, tinggi bayaran, eh. Dak bagai deh, Mbah, barapo koneng bawa buayo. Agak ka tagadai pulak pindang baliak. Ah. Duo kali gadai. Kok bitu yo pagi ambo jongok suak, Mbah. Ayo. Ayo tolong pakojoan malam ni, tek, eh. Namo Buyuang Galedor nampak aja. Ah, iyo, iyo. Ah, ibo sih udah. Iyolah, Mbah. Deh, bak apo lah caro asuak iyo? Pagi duo tigo pakaro. Nan partamo, pai ka sawah, boni lah panjang. Ah, nan kaduo, ka pai manyongok galedor. Iyolah, pai mangali kuburan suak ka pagi. Iyolah sudah dek Mbah Peren, iyolah, jenyo lah disajongok pagi. Kalau lah joleh mati galedor tu lah, lah bak puji balam padi roba ni, lah bak puji awak ira ni. Ha, tu itu suak ni. Ha, lah, dak ado lawan lah ni. Kayu lah banyak siko, galedo tak boleh mati. Ko apo kayu ni? Ah, tu galedo banyak. Berbahagia kepada dunsanak di mana pun Anda berada. Demi langgengnya channel ini, kami mohon. Jangan lupa subscribe. Tekan tombol lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya. Like. Tekan tombol jempol ke atas. Komen. Tinggalkan komentar positifnya. Dan terakhir, jangan lupa share. Dan bagikan sebanyak-banyaknya. Bangkitlah Minangkabauku.